Rimchaksoa ripengrang iani gitalgipa video-na. Da·alde chinga ga·sugipa Tura jilani song Damsaona re·baa, uan Isolni bagan jekon manderang Eden bari ine uiachim. Ia niatbo ripengrang, bilongen an·senga. Eden barina kraa bilongen. Jerangan knaengachim, indiba nikkujachim, na·simangba niatpabo. Iba bilongen an·sengamo. Aro mirang apal donga, mi ong·katbatokengaha. Mi ong·katna am·animin simil simil dakengjok da·ode mirangmo. Bilongen an·senga. Iba salrang badita ka·sinanga nitan an·seng rikrikbaenga niatbo ripengrang. Iarang. Ian bilongen an·senganigimin iako Eden barina kraaha. Eden bari bilongen an·senggipa Isolni bagande. Nibo bilongen an·sengamo. Iarang nibo. Aro da ua mikkangchirangba iange niatna. Uchirangba aro an·senga, chiringba bilongen an·senga, ganol. Inode Eden bario ganol dongamo. Bang·batan Eden barikode uitokaia. Aro ganolkoba uia manderang iano milsipina re·baenga aro Easter Monday-ni somoirangode bilongen mande gapa ianode. Da·ode indiba chi on·titi chonkalaha. Mikka wajanigimin. Iamo. Indiba chiringchade re·angjajoka. Nike mesokata nokne, ripengrang ne. Niatebo. Aro mi a·palkoba mesokatna, ianoba Tura jilani jatchioba mi a·pal dongamo, ian Eden bari ong·a nibo. Bilongen an·senga. Bimingkoba una kra kra daken donaha, Eden bari. Ia roller-ba namjadokon puncture ong·aha. Uanba angni re·angba mikkangchi uan ranggira a·briko nikatengjok. Ukoba anga da·o gitchinge mesokatna. Aro iano manderang photo ka·na, roramna re·bagiparang bilongen bang·a. Iakoba anga da·o mesokatgen. Ua borang maiba jamatrang ka·enga. Uarang niatebo. Aro ian angni ki·sangchi nikatanggipa nikerenggipa a·bride Ranggira a·bri ong·a ne, ripengrang. Ia Ranggira a·bri, Ranggira. Ian view-rangde bilongen nama, Ranggira a·bri. Indimna chinga iano on·titi kam nangani re·baa, indimna biaprang an·senganigimin iarangko mesokatenga. Bilongen biap an·sengaha. Mi a·pal an·senga. Ranggira a·briko nikatanigimin an·senga aro gue bagan. Iani ki·sangchi nikatgiparangde, ia ki·sangchi nikatgiparangde gimikan gue bagan, ia rama, Turachini re·bagipa rama ia. Ia gita re·bana nanggen. Iarang nibo gue bagan aro mi a·pal bilongen namamo. Iarang. Aro ua chiringoba an·sengachim, indiba uchi chi komiaha, indiba anga chiringchade re·angjajoka. De ripengrang, da·alde ia ga·sugipa Tura jatchio donggipa Eden bariko na·simangna mesokatenga. Gimikan iakode uia aro nikaba nikengenok, indiba niataibo ia angni video-koba on·titi. De mingsa uiatna jerangan gital ong·e angni video-ko niengachim, subscribe ka·e, like ka·e, aro share ka·e donangpabo. Jerakode changgipino angni video tariako na·simang bik dake niksona man·gen. De ripengrang, iarangkon donainaha, iarangkon aganataiaha. De, bye bye.